Good morning news ngasi October tang taruk ing kumja lising ani kungi meragi kunni panba lebaw pupu numit ki khagar kawa sing de yawba headline sing mayam da paudam jari CM na bioflok fish farming yangshin kre bioflok technology fish farming training program pangthok naba thangan kre ECI na kendra umgi by election matam lauthok kre quarantine center da leibi singsu bot thadaba yahan gedauri Laimapungda Simangda Jati Kanglup ani Infanarappadagi CRPC section Chamani Funari Thamjankre Kaunu Lairembi Laisang Thugairamle Kaukrupta NSU gi demarcation tawbusa lubasing nungna thomjilakre police ta tankhaikhre COVID-19 thengnamakta lupa kro humpu gi sabing tawkhre aknaba campaign chathanaba thabak paikhatpa hore Dr. Sapam Ranjan Manipur COVID-19 gi laina laichat asina pung kun marini gi manungda mi cham yang kai positive oire National Animal Disease Control Program hodok khe sa san punumuk tika thadokuna farm sing income hengat hansi Minister Lukhoi State ama khunai ama chawkhat pa haibasi education hana chawkhat hanbagi tangai padabalai education Minister ama oina wangoi kendra praja singi seba ningthina tawba ngamhanbiu Lukhoi BJP gi district amasung morsa gi in charge puwada singi list thokre Chin gi khutka manadaba BJP gi thawong pamdabadagi Congress na sangak paleptri Congress President BJP Lilong Mandal gi office hangdokre MKPF da changjak pasing taram na okre kanak kanglon ngak ba tukan sing thong lon chin han kre CM Chief Secretary bu thagal lagli World Teacher Day gi thoram KSA gi head office ta pangthok kre Wangjing da International Teachers Day gi thoram pangthok kre NDP scheme ni makhada minority OBC amasung schedule caste da yenau yen thokre puwal sing thagon adu langiba moirang parbagi masak asi akui puna mana thaminaba mathau tai khoirom loya lakpa ex MLA Nasina Laithapam da vote khoma lakpadi irang thokre mi ama sokle Bisnupur district ki Kumbi police station da Laren ama sanglam badagi tek takai da rescue tawraga mari leinaba forest ki miyoi sing da sinakre Kuki Lupching na ngasidagi National Highway ani Imphal Dimapur lambi amasung NH 37 Imphal Jiribam lambi Kangpokpi district ki manung chanba jaga sing da banni khongjang changsin bahaukhre Langmaidong mamang laikai da COVID-19 awareness pangthokre Sahi asigi July da lebak asigi miyoi crore kunmanga da vaccine kapnab thorang tauri India na nuclear gi shakti leraba Surya missile mai pangna test tawkhre China ga ungkhanaba cherakta Indian Air Force amasung army na apunna lanthengna sem saba haukhre Indo-Pacific China gi aggregation thenganaba US India Japan amadi Australia na wakhanakre CBI gi rate to lupa lakh manga gi senja thumja ga chenaba hana gi CBI gi officer ama yauna miyo ani phare China do ungkhanaba cherakta Canada dagi langi jahaz Taiwan manang nangna changsilakre Afghan peace process da support phangna bidamakta Abdullah India da lakadauri Armenia amadi Azerbaijan gi marakta bob tom kamna duna lan hena kansilakle Malem masida leiriba miyoi tara gi manungda miyoi amadi coronavirus nare WHO Ngasigi di matang sida pauche singdi kumjin jaba pau miyam da paudam jaba loijare yengbirba pung khuding makpu thagat phongdok sari amadi channel asina adom mukanarabadi channel asibu subscribe to view amadi bell notification icon nambiyo